ngasi phone ki batuan tuan manipuri si phone sing gi maru bi I pau sing khongo saraga manipur top channel gi maike gi mem na thamsage do maru ena mem hauji hauji Russia masum Ukraine ani gi marak tholiba conflict gi mem da update pijage mem lo fo miyeng taminasi Russia na Ukraine gi matakta sijinari ba bekam bom gi matang da international organization kya na akan mamong da yaning da ba phongdorakli Russia na Ukraine gi matakta cluster bomb amasum bekam bomb sing sijina duna lebas gi konung kif amadi masigi akoi beda kapsilakle kaya asigi matang da Ukraine gi ambassador na United States amasum human right group da miyeng sangbina ba haijarakre asiguma makal gi khulai si Ukraine gi matakta sijina rakpada malem gi oina lairiba tuan international organization Amnesty International amasum Human Rights Watch na akan mong yaning da ba phongdorakli tuan organization sing asina Ukrainian force na Sijinaba Yararoi na Thingkhraba cluster munition sing parks na Ukraine gi mathakta sijinarakpana northeastern Ukraine da leiba preschool sing da akan masai phupiri school sing aduna misa myam kayana sangjafam lawduna leidiba mafamni tanja sit Ukraine gi ambassador Oksana Markarova na United States da Moscow na sijinarakliba thermobaric weapons nakalamaromda bekam bomb haina sukhangnaba makhalgi bomb asi sijinarakli bisigi matangda marik sumba paudam thamkhre ngasi su Russia na bekam bomb sijinaduna bomb kapsilakhi bomb asina maram oiduna Russia na Ukraine lebakpu pak sona mangan takan bagi thabak satharakli haina Ukraine gi ambassador na reporter sing da phongdorakli hauzik Ukraine da claim tarakli ba bekam bomb asigi matangna sapsaba praman phangba ngamdri haina White House ki Press Secretary Jen Sakina phongdorakli kariguma makoi gi wapam asina sumnamlabadi bekam bomb sijina bahaibisi Russia na ain gi wangbada war crime sathabani haina lawuni Sakina wapam asi khangjinbaga loinana hiramasi gi matangda international organization singna miyeng sangsingani amadi US ki President Joe Biden gi administration su hiramasi gi matangda saruk yadun akupa makhata bu wari sing sanagani haina su phongdorakli bekam bomb hairiba makhalgi anoba khulai si yamna mangjul thakhraba technology sing sijinaduna yamna yangba nature sibu manghan takan mangamba khulaini haujikti bekam bomb si hanadagi hena upgrade tawduna tawba ngambagi sang hengkat hankre hana leramba khulai singdi langsinduna pokhayanba aduga yotek singna makoina pamniba target adu manghan takan mani aduga anoba makhalgi thermobaric weapon ama oiriba bekam bomb asidi temperature amasum pressure da kahenba sapu sijinaduna target adubu mangan takananaba sinmangaba khulai makhal amani haidena su ngasiga updates na makatan su pale du ma'am makata ba update ma'am pizrakhige ma'am lo fumiyeng tamina sen su channel sigi mekedigi ma'am na thamjari atopa pawmana Russia na Ukraine gi ani suba khwaidi gi sawbo city da bomb thadakre Russia gi lanmina Chernobyl nuclear plant khudum jankhre Ukraine gi authority singna leba sigi khwaidi gi sawani su city mayol da Russia na nauna bomb thadaduna landarakli haina phongdokre Kharkiv regional administration gi makok ole sanhuwop na haiki Kharkiv ki mayai thangba sarukta leba administration building amasum mi leba building singda leba ko konumita bomb thadarakhi khwaidi gi nauna bomb thadakhiba aduda sikiba mi gi masing sapsana sanhuwop na pankhide Madugi mamangda Sanhubov na Russia na ningthokaba numita Kharkiv da bomb thadabada miyoi taraga matoi siki amasu mayamama shoki haina phongdokhi miyoi million 1.4 level city asida Russia na sangsilaknaba hotnabada Ukraine gi lanmisingna thingli haina makna phongdokhi Ukraine gi social network sing amasu media ra thagalakwa video singda Kharkiv ki central squad Soviet matam gi administrative building ge hek thangnana bom mayam pokhai duna building adugi mamang da khamba car mayam da panba mas building mayam amagi thongkai bi saktam utkhi marasida Russia na landa ba hokraba matung ikui duna malem da khwaidi gi sathiba nuclear disaster thokiba mapam oidiba sijinadana lairaba Chernobyl nuclear power Russia gi military na control tokre haina government animak na phongdokre tweet amada Ukraine gi foreign affairs ministry na ecologically disaster gi aki basing phongdokhi 1986 ki April 13 ta Ukraine gi Pripyat city manakta leiba nuclear reactor ama pokhaki numit tarani maisaki Greece amasum Ireland fawbu yauna Europe ki mafum kya da radioactive sandokhi
amasum reactor adugi akoibda leiba mafamdagi miyoi kya lauthoki amasum kilometer kunthra na konba mafam sahi kunthra ga taruk mi sangba yadaba mafam ama oina lekhi Chernobyl exclusion zone da sangbada yamna kana athingba thami amasum scientific expenditure singamadi mayoi singkhak Ukraine gi army na sanghali hainisu pawsina makhatana su phungdorakli loshilakpoina atopa pawmana Ukraine da no fly zone thambagi wafam maduna hena lan sakthokani haiduna Britain na yakhidre Ukraine da no fly zone ama thamnanaba NATO na pukhalakpa wafam asumna tawrabadi NATO bu Russia gi forcinga hakthengnana muknabagi phibamda laktuna lana se hena sakthokhalakpa yabagi khudongthiba lei hairaduna Britain gi deputy prime minister na amuksu yakhidre Ukraine da no fly zone ama thambagi mota Britain atai lebak singa kusamnaraga athingba hena thamduna amasum lan manungda crime tawribasing investigations tathaduna Russia gi president Vladimir Putin gi firep honghanana pressure pibne hena pame haina Dominic Raff na lebak economita Sky News ta phongdoki aikoina masi no fly zone thamba tawroi maramdi masina aikoi bu Russia gi plane sing kapkhaiduna tharang asi thabak oina pangthokpa tabagi phiyom amada lakhangani haina Raff na Sky News ta interview amada phongdoki Russia gi airplane sing helicopter sing amasu missile sing na sangba yadana ba mapung faba no fly zone ama thamnaba Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na NATO da haikraba matungna Britain gi deputy prime minister na wapamasi phongdorakpani Russia na Ukraine gi atya sing khudum janba ngamdabadagi lebaksigi mangjabagi sang hantanaba numidang operation sing sathabada oina mai onsinkre hain lebapokpo numita UK gi defense ministry na phongdokhi logical loiba khudong sadaba kayadigi oiramba yai hokiba pungkun gi mari sida Russia gi forcing na Ukraine gi konung Kiev tamna changsilakpada khumang choksinba ingam ngamkhidi haina ministry na haki maraksida NATO gi secretary general Jens na nongpok thangba lamdam na security gi matangdu wari sananaba leibak pokpo numita Poland gi mayai thangba sarukta leiba Laskar air base ta Poland gi president Andrzej Duda unakhre F-16 sing yauna Poland amasum NATO gi fighter jet sing leiraba kunthraga nitu suba technical air base ta leibak pokpo numiki anganbada khut sonakhi handak United States na NATO gi lamgi nongpok thangba sarukta ehenba lanmi lising manga khar hena thajinki Turkey gi president Recep Tayyip na President Alexander Lukashenko ga telephone wari sanaduna Belarus ki Ukraine gi border da Ukraine amasum Russia wari sanabagi matang na khanakre haina Turkey gi president gi office na lepa poponumita phongdokre lan asi lusinana ba masum santi hanjhanana ba NATO gi member Turkey na makhatana hotnagani haina Erdogan na Belarus ki president na phongdoki haina president gi office na chirul amada haidi Russia gi military na Ukraine landari basi lusinana pa pandam thamduna ningthokaba numita Ukraine amasum Russia gi officials na wari sanakhi wari makhata na sanaba yanaba purakhi Turkey gi phibam soklaba senthung gi phibam Russia ga mari leinaba maram na Turkey na Ukraine saugatpada khalkaidana bohonari Turkey na Moscow natragana Kiev animaka leinaba afaba mari sing thadok loi hainasu Erdogan na phongdokhi Russia gi tengamasum atai gari mayam mile samli sangna pareng lengduna leiduna amasum Ukraine gi khwaidigi chawba ni suba city da bom thadaba hengalaktuna laiba poponumita Ukraine gi konung khudong thiningai oikre lana pungkoi Thingkhraba Ukraine gi president Russia na bom thadaba hengalakli basi mahakpu khongpham halanana ba tawba thawrang naiki Russia na isam zama thawong si sejinaduna Pesar Ukraine pinaba amasum hotnari haina magna thajai haina Zelensky na ningthokaba numit athengbada video gi khutangna phongdokhi ningthokaba numita sanakiba wari gi akupasing magna phongdokhi de adubu nakana mana atopada rocket artillery kapsinduna leiraba matamda hongpham hananaba Kiev na sem saraga leiti haina su magna phongdokhi Ukraine European Union da yawnaba application pisinduna leba asigi nongsup ka leina mari sing hena kansinanaba khongthang ama thangkhre hauji ko ina khongthang asi yamna masak thokpa amane dubu Ukraine bu Moscow gi lambi degi singthokna bo hotnai haina US ta matam kya gi mamang degi moral siduna laklaba Putin gadi khongthang asina mari fagat hangadaba mande
Russia Ukraine landaba hokraba matungna nakalani ki marakta ahanba sanakhiba wari edu pung mangaram sanakhi amasung wari makhata na sanaba makhoina yanaba purakhi haina Putin gi makhata thabak tawba makok thongba ma oibidana tana Russia gi mihut kangbo adusu lusingkhiba Vladimir Zelensky na phongdokhi haina su paus na palakli aduga hausi ina di myam paus matang asa lusinjarage amasung pathoksa kibda soikiba lankiba yaurus myam na ngakpigani matam gi oiba maruiba i pausing su myam da lepa leitana update pizara kaina su channel sigi mekedi gi myam na thamjari and thank you.